Jangi jongjok kami no yang disun jumulo hami merasa tabi setabi ma dia mata raja setabi nang di nata sori pada setabi manang di situan nata orok ope amang perdual pergosi perterias nama lo nung amang ada di hamu amang gabi majalah horas mau lihat ma di hamu amang pada nami disun hupara di hamido pinggan nahot rab dohot na saisina debatiar perbuina pir nang dohot ringgit situ suara asa dinggema jalohamu maka tayo may ta amang raja duli mulai tema di mata debata perjulu setabi gulan kusaroh nami tululu bulu nani hormatan goko sipai mau jojo selusan di goko do jojomu nungaradi hamison pademu laos di pasar tamu ison ni pinggan nahot rap do saya sinya dia malakan na diunokna dia mata diunokna takas mata do mau lihat ma di hamu amang pergosi nami perterias nama lo iya pertording ni ulon namion disun na pungudo hami na merdongat tuhu anak boru bere pinoper ni raja na yabaton sa Kabupaten Karawangon di na makalason pasu-pasu na hujalo hami boy hami taripar tu tahun 2020 jala mangido pangiring-iringon siya na mata perninggan basai ang giat di tahun 2020 boy hudalani hami di bagasan gok pasu-pasu hahipason hagaweon hamuraon baisangab di Tuhani ia anggota ringot tupinggan nahot nang pinasat nami perbuin apir pirma hoki bahul-bahul pasalongan pirma tadi nami pinoperni raja ni Abatan sa Kabupaten Karawangon pirma nang tadi muna lam tutabana ma pasamutan debatiar omana nidokna debatiar sirara hodong na ditorun di kana dibibina do ipolana ditolona ba deina si badirgak panaili mon si paulok hosaloja tiar malakanami tiar manang lakamuna sahatma tugawina alai anggota ringgit situ suara nong sineta ni pamareta may gabi rupiah dung sidungan non ulaw non namang bahira oma upani lo jamuna asa songon hatani situ tu madhonon nami sinduan gadong disonggopi abaroba niula siulaon ikom marlawado naloja ope amang namalo nami las marohamu majalo jala gabi hokamu ma amang gabi metutu jala horas doon naay masong katan na tua-tua pangulura mahutan na ibaho tarutung huta panggabian sidok mau lihatin amin na majalo sitaw na marutung mau na mangalian so boras pir mapopki bangu-bangu sa sinalongan saya pirma tu dita selalu na luluzu-luzuma nang pecamotan so debatiar so ngodok ni tua sada bonana merdakar tingna ribu nang bulungna pinupkan ulata sadarion saya gawe mana gawe boruna gawe nang berena gawe son ringgit itu suara ringgit mai Malaysia rupiah Indonesia ala nang dos dorohamuna dos rohata saya jupang ma akal sinroha sa ni solo sa hatta bonete karas sa mapuk kota ulonon ima tarsong mabuat tuan godang asa perbuat to mata debata bagi dua nami tarsong de bone pasogi mata menota asa hopita stokin asa bekanai perbuat to mata debata asong ni ma bo nami nami boleh ati ma abang pati nami terus
Gabi majalah horas mau lihat di kamu abang pada nami di joloh si aduan di pudiho si paimaon di tonga-tonga maho si pajagaran ope amang pargosi nami panggora na suko to langit parsuara na tados tutano pargosi si topus dolo parpanangar nago dirura pertaganing parunung-unung parsarune paredede perterias na malo alu-alu damang maju tua mata perdinggan basai si topa siangan si gonggong perluhutan si lehon salhut aik natio asa takas di benua Gila majalah horas mau lihat madihamu abang nabalo nabi eluluhud damang mamuse tua mataraja nanginata suripada Gila majalah horas mau lihat madihamu abang pada nabi eluluhud damang majumuse tu situan na tarok nang dua takaraja nang pungu di luaton Giawi majalah horas mau lihat madihamu abang pada nami perterias namalo siajur mula-mula mainna siajur mula tepak mulani rumah izuk mulani rumah gorga persarsaran di nomor ludu perserahan di jalma paraik perluduan perpasur si pitu mata berdolok pusubuhit horbo pele-pele anda alamar mula do songon godang merujung songot tali ope amang padenami bedamang ma godang mulai-mulai Gabi ba jala horas na malo nami dison hami pungu pinoparnia puta siraja na yabaton sa Kabupaten Karawangon asa dia taran na bidang dilubuan na toropon na yang rap marsoba mahami itu amat ta perdinggan basai ang giat dioloy elek-elek nang dohot yang nami awala ditikyon ope amang namalo nami baik kamu maju godang sebaik
Maulya temadihamu amang padinami asa tinotoni ulaunon anggiat Jepang mas songon hatani si jolo tubuh jong diuluan manatap lupak tabahan dapat na niluluan Jepang na jinalahan ope amang pergosinami neng mga liat manian hami asa bedamang magodang sipaga na lumaki dohot si panggurguri ang giat ma lumaku paga salongat tupahon niya mata para si rohai asa Jepang songon hatani pasana madok binangan isi poring ma binongka tarabunga tu sanggar ma porik di ruang masa tua sinur na binahan gawe na niula horas ma pertiga-tiga horas nang pangula horas ma perdalad-dalan horas nang pengusaha sibur magodang modak danak songon luluson puro-puro suang songoni mana magodang penggeng lah matua suang songoni nang dinding karaton anggiat malam tumajuna ope amang namalo nami bekamu mamang godang neng Maulya temadihamu amang padinami amang pangaloy amang siloan nunga dibek kamu binakaning godang supaga na lumaki lumak matutu persaulian lumak nang perhorasan tuhat teman nama masu-masu kita
dohot namang gonggom terlumubi pinoperni raja ni abaton sa Kabupaten Karawangon. Rap mang didang-didang manang dohot sa hala ni amata raja nang badia ni inata suripada mulia. Opi amang namalo nami neng manor terdobe hami sa halinay bait damang magodang didang-didangi. Soba memang soba. Mau lihat madihamu amang pardinami perterias namalo anggiat matutu pinoperni raja ni abaton sa Kabupaten Karawangon jupang songon hatani nututu nawadok marsi mina ma songon lapak ni gaon marsi tukul-tukulan songon suha di rubian mangulahon di bagasan sarabang kilalaon asa marjungjunga ma songon duluk marbang gua ma songon rura dapot na niluluan jupang na jinalahan asa songon hatani upasa na wadok saha ni solo main na saha tubutean saha matutuhami pinoperni raja ni abaton sa Kabupaten Karawangon tupar horasan sahat manang tubagabian ope amang namalo nami godang nami beda mang magodang sitio hasahatani. Mau lihat sama Fadinami. Oke, mau lihat ma nung sidung betutu jalo tua ni godang. Memang luar biasa do tulang molo aka yana komunaun. Sekali lagi tepuk tangan dulu buat Napo Soparna Kabupaten Karawang.